Arashrish, Laurel and Lay, Fech, An Goraille, scéal jazz, fin. Gorilla oak, Fech, a saol, conas mar awsan chianese a saol, corja, mammy agus daddy, agus picturí, grianghrafanna, all na salar. Thuirsteach agus léimid an scéal, agus léimid faoine saol. Tarlam? An Goraille na Susie Esther has. Astrachan I on the wild gorillas atá sa leabhar seo. Ba é Francis Lincoln Children's Books a chéad ailsigh, agus ba é An Gúm a d'ailsigh an leabhar a scailge. Ó fechan gorille beag an sin. An Goraille. Ó fechan clown agus cúpla gorille agus í le chéal an seo. In the sea le chéal. Just sin. An Goraille, Susie Esther has. Fáilte heig An Gúm. Fechan gorille mór an sin agus an bábín. Eki. A wad hiúil wain. I lár léite heomhracha na Hafrica. Tá gorille beg tar éis teacht an saol. Gorille beag buineann atá ann. Is gá ara a thuairtaí an gaí chéine is a thógtar ara de léamh. Bhí na mami in acalé I gcónaí, ag bre baróg orthaí, chun í a chuineá te agus sábháilte. Fech ar an sin nach í atá beag. Fech. Is hier bollige mami. Bhí an scata mór gailte ag an ngoraille beag. Mami agus daddy, tre háracha agus tre fuaracha, onclaí, antíní agus colcarracha in a masc. In amana bhí an sús le tríocha gorille in a gcónaí le chéile mar heileach mór a bháin. Fechar ó léir an sin fech. Déanana fásta. Agus na gorille nachhfuil có fásta sin fech. A hain, a dó, a trí. Ceithre gorille. Fech ar athair an gorille bhig. Agus a fionna geal ar a ghrím aige. Fechar an sin. Fech an fionna geal atá ar a ghrím. Léiríonn an fionna geal gur ba ceanara an taobhlaigh é. Bhíonn cúrsaí móra ar an athair, agus tugann sé ara agus tróir don teaghlaigh ar fad. Bhíonn grá mór ag an mami dá bábí. Cníonn si graim láidir orthaí an tam ar fad, agus bíonn si de hir á póga agus ag breth baróg orthaí. Tugann an wami arad an wabi ar fa sé bliana, agus san am sin chespáann si de chun is marachtáil sa dofar. Fech mami agus fech cích ó beg bídeach sa an bábín an sin, agus baróg mór á thuairt ag an mami de nach bhfuil. Is a lábha a máthair a chaitheann an gorille beag an céad chúpla mí dá saol. Bhíonn graim dagan aici ar dionne fada a máthair anas nach ditig sí. Bhíonn fonn codalta ar an gorille beag agus bíonn si te teolaí ar 8 a máthair. Tá si tréis dul a chola fech an bábín beag sí lána chola agus mami an sin tuairt ara de. Nuair a bhaineann an gorille ís 3 mhí amach, is féidir le sian airde, bheith ag lábhacháin agus mbíonn a dhéanamh. Dála páiste daine. Bíonn si ag dúil ar a thordóg dála páiste chomá. Fechtán. Ordóg chuirsteach na béileci. Is ag sú ar a ordóg fecharí. Bíonn an gorille beag ocrach bio ar bhaine a máthair.
ólann si go minic gach lá fa 3 bliana. Caróig an banne seo lé agus ag fás a níos, so chi go nairóig si mór agus láidir. Fécha ag ó banne a mami an sin. Fáil amíonn an babi beag trí ahris a dhéanamh a mami. Bíon raart an scot ici, agus í na sí chligan a mami, agus bíon sprí ann chomá. Idir an dálinn te spánan a mami de cé acu plandaí atá blasta, agus cé acu nachhfuil blas deas orthú. A mami sin agus í githe, a féch an babi sús a gúlan, agus níos tá si trap a sús, go bór ceann na mami fecharí. Agus an níos tá rairc ionintach deici le bheith brandú timp na háite nach bhfuil. Agus an goraille beag blian díos éiríonn si fisrach faoin áid timpeall orthaí. Sé sin an dofar. Bíonn si níos sábháilte ar a cosa faoin am sin, agus bainann si sult as a bheith ag drapa bambúana agus finúnacha. Ligan a mami did dul ag fisrú agus a bheith ag súgra, ach ní bhíonn si a bhád uthí. Cuiníonn si súil dhéir orthaí, ar agla go meach orthaí teach de gabhar orthaí gan chine. An babíon beag fecht, tá si treis drapa sús an bambú. Tá si siúil mór hímpel an sin feach. Fós ag drapar, tá si géirí bhlasa. Neadú an blas deas ar bambú. Cad a cheapan sibse. Thar ní eile is brá leis an ngoraille beag a bheith ag marcíocht ar ghrim a máthair. Ní bhíon bogaí ag mami dar nói. Mar sin, nuair a éiríonn an babi rófrom le humpar ina láimhe, tugann si siab di ar a drim. Bíonn si sábháilte agus bíonn an máthair in an bogad go forasta tríd an dofar chomá. Níos tá si treis fás agus níos tá si ar drim a mami. So si fós in an gachrad a eáil. Rair má ag I hús an sin. Bíonn a goraille ag cíar a fionna a chéile go rialta, agus is maith leis an mami an goraille beag a chamad an ghlán. Peocann si feithidí agus salachar as fionna an wabi lena méire. Lá éigen amachchan seo, tiigh an goraille beag conas í féin agus goraille eile a chéire. Mami ag sí bránú go géir tríd an fionna. Anas go mbeidh go bhainigh si go deas glán. Nuair a bhíonn 3 bliana díos bainte amach ag an ngoraille beag, bíonn si lán duinneamh agus bainann si sult as a bheith ag umrascáil lena dratháracha, drifhuaracha agus lena colcarracha. Sin é mar a churann si aithne ina buail eile den teaghlaigh mór. Bíonn cumach an téirech ar an trud in amana, ach ní bhíonn ann ach sprí. Hín sin, sprí an sin, agus iad an sin fér. Seanna chosúla manga gáir a mór ar béal an ngoraille sin. Well, ag íse cethar, bína isig an ngoraille óg, cad iad na plandaí is deise le hithe agus conas tuairt futhú. Ihann si fréamhacha, péacáin, torthaí, smailóg, finúnacha, cuirt crán agus neantóga fiú. Bíonn goraille ag leabhart le chéile an Taobh ar fad. Déanann siad go leor fuaimine aisteacha agus chuir siad gothaí iontacha orthú féin chomá. Gnúiseacht, bruchtach, scradach, tafan agus béca. Sin iad na móna cainte a bhíonn ag an ngoraille. Nead a catá rá céan sin. Is goraille fásta í agus í 6 bliana díos.
Faoin am seo bíonn na scileanna foghlaimthe aici le bheith ina máthair mhaith. Mar sin thug sí aird ar ó máthair féin. Stop. Ná míad a raig an buinte seo. 3, 2, 1. Is goraille fásta agus í sé bliana d'aois. Faoin am seo bíonn na scileanna foghlaimthe aici le bheith ina máthair mhaith, mar gur thug sé aird ar a máthair féin agus ar na máithreacha eile sa teaghlaigh. Tá sí réanis le goraille beag dá chuid féin a bheith aici. Wow, ach atá tar éis fás níor annach rudín beag. Nuair chun nic mar iad an chéadúir, fechar hí an níis. Breis ólas ar ghoraille. Ní bhí nach 8 kilogram, nó thart a chear funt, máchan sna goraille beage nuair a thagann siad ar an saol. Bíonn sús le 225 kilogram, nó 200 punt, máchan an goraille fásta. Os cionn 100 uair níos trime na mar a bhí siad agus iad ag teacht ar an saol. Bíonn goraille ag ithe ó bhaidin go híthe. Aon siad os cionn 100 cineál planda éagsúil, agus bíonn bullag allmhór orthú áite déann sús le 8 kilogram, nó 10 punt, de bhí in aigen lei. Úsáideann goraille a lábha agus stop. Trí, dó, a héan. Breis ólas ar ghoraille. Ní bhí nach 8 kilogram, nó thart a chear funt, máchan sna goraille beage nuair a thagann siad ar an saol. Bíonn sús le 225 kilogram, nó 200 punt, máchan an goraille fásta. Os cionn 100 uair níos trime na mar a bhí siad agus iad ag teacht ar an saol. Bíonn goraille ag ithe ó bhaidin go híthe. Éhann siad os cionn 100 cineál planda éagsúil, agus bíonn bullag allmhór orthú áite déann sús le 8 kilogram déag, nó 10 punt, de bhí in aigen lei. Úsáideann goraille a lábha mar chosa agus iad ag siúil. Siúil na nalt a gleoitar ar sin. Is féidir le goraille cuid mhór fuaimne éagsúla a dhéanamh. Bíonn siad ag bruchta nuair atá siad sonna, agus bíonn siad ag casachtach, ag scradach, nó ag bualadh a gléomhraig nuair a bhíonn imní orthú. Bíonn 2 irid máchan sna goraille fireanna, a bhíonn fionna geal ar an rum, na mar a bhíonn sna goraille buinine. Bíonn siad níos mó ná na himróirí rugbaí is mó fiú. Briseann goraille géag a chrinn agus duilleoga le neadacha a dhéanamh I mór na grán, áite déann siad a lí. Ní anann siad sa nead chéine ar feadh níos mó ná oíche amháin, agus mar sin déanann siad nead nua gach oíche. Maireann goraille I bhforaoiseacha trópacha agus futhrópacha na Hafraice, thart ar an meán chearcail. Tá siad in mhaol tuis go mbíonn daoine ag scriosann na nofraí ina mbíonn siad ina gcónaí. Agus tá ní tuilleadh eolais ar fáil ar www.gorillafund.org. Bheith ar inis an bábín beag sin tar éis fás sús go mór nach bhfuil, duine rá I heici. Nis. An Goraille, súil an gur háit sé libh, háit sé go mór lomsa, chu madbhall, agus am it snú, si bheith eáil rééis, go luath, go dtí sin, slán tamil.